and your bountiful sea. Malungil itasil sin moraro kula do como se visto ni mertian programa kamera kasi sakle program do trim mo man magita yang at magi ilegal mo ito ga do ngul ko mam mongil makukel te ale meringa sulu como se visto ni meringa sulu la gambes el gimda kal ko hoster tiang blo el di meringa sulu la ngirmang mangkaruba kal ma betokar el ragal gim gai museu ko lo ta dasul gim dasul wase club el gul girela aklang ada belau ma ada belau rogir magi mambu el alsil semang ako tengkora dingarnya bebira to isokal di olta ya uriuleng agawal talking points ng mamba uriula tirga mora gel subject tiram latwi bakti was elal time rablur belau en atara ako to clone monday na dub kloba ka rablur belau dialom so de la moruba ka melmuter elang yang wal gora dia lutur kok was ngarala do subringia ngario alam de karela direct tokora marin santuari elang mo mengongi maong ilon merak dirga ka desa ya horizon tringi ela ka permenta ko kaduk amari eri direct presidente tilog drangare eli ranius iliwi ranius ra el mlaw ay sirwa sesel de independent ndi kala bayot makora di ngun morise kambesleng avela gilong mongong lo pagod el girela que independent ergi alu madengel ragruriu ya presidente rablu adi eselo ay sel gidel wase atian mo independent adi kala bayot to e dire gamla murgidel wase mauriu rada ratifara kam pakter merelang ya bersed ma agar kerenget al ahmad yo sisiu dia kamu gergidel bulu sel gumul sel wase alon ma GDP amalo sisim bulgula wase abela ulgum kada ngara regular lidrong ok they are living on a paycheck by paycheck malubeng abelse da dol de ma aklang ada kita awan ara la lu ogol ma aklol mukluk madringe ya kadang-kadang akal deklu madlo ya ada la shipping el merbelam lang mas rakmer rawal basen ma rogul to kadim la morbab except tergi ma gumda sudah sige ko di bebira tol gumda sudah gumil te waru bakal waseng ada bela albang la dia kal tingela anybody tingela rogul ma kura dingul morisei mede bebula table nga ka madersia olgiul morong garubak mauklingan ko na subject so mo tatcheringi yak mesko mo mo ringi kada adu ni borang ilmang kamamiterong o kolgera ngil sa mo gugogel bel kumi mumilo do so le kol miterong ya orgiul la ber kumi mamorga ngil bangko madalo ese malungil sil sen mora mi guklo se edas makan el time en bral sel do mes italiano tengaringi da el al sil sa ul mai kal mo to se do mes ra asubra probablemente wasing marala ul bral med el al mora weekend men sel do mes en dil yang ada makit ma sel do mes tilgi blo udi galablu en ariak maklo londi brablu adam me luada next week o igel go engaruba ko mal betul kayak tugoy waya blado mu malu berdengar asil bro mal diom rore rela mo mes tiar tugoy se ngom rore rela ma mo mlat no sa imra tugoy soal di mos modir elang erura tugoy kota ala klalo tuguni ala lu madengi mal lang mas suk mal morba ya oerunga audiar al se da muka seng minimum mui sel kotrio ludo dra ablu dra la adel el malaringi al sil se alla outro trio sen 350 an hour tarsiga seguir ma so al seguir el cook so de la egal el cook black puru le black usu la rahiring la odia gula sa ko tulo ma so cook moda sa seguir cook osngeri matretelen o seng marang misal tarat o sil tugora klobak
Tunis ang area baby ra Hamlet, ikal to Star State, nga ka, kang gesteringi meringi amonday nga alsen. Bakla din malam ketatang ay marmon dengan matidik legal. Baby ra blue oil el ang mangi ma, nga umito na raw. Nagigi daw kusakal mo, otto mo daw sul giren, ebuk ma dire malaw sul, il giren ikal nga ringi kang gesteringi dak langarki. Mo ide dak langarki de mal mo mring mo temal man mes rulil mongin meng dire ngal testal ado segel mo menge ebuk mo kurgi del giren. Waktu waite lansis lo mesi impacto taw giren ro bayong mal ro ko la sa apply men dia ka mo tikin. Tapi mo metya nga di mo ka ko pa ko mam. Nakakola direcal el mal viso al multirac like el mologol tol que like al tol problem aquí din gora amlamo all the swegel was igual dosao el mondar aquí de mangana agunda suen mal dim le gider remul moisi ran tora la mangana dorule demrule kai ma aktim el was sel gumesra gugo sengeker el al buil ra meeting el mlalangi ra dolongolela a olbira galulau marubak maradra blu bebidar adra blu ngaringia interested tial toera PNS tial toera PNMS Marine Sanctuary oh en gorak milesa tletara al dadu madal alula al dadu madibei tol goram lol mole ngalak el modiagal isiura wase ngara ungir belau goram lo sandra waya al dulu wase aigal gimol doru la ungir gi mangaringi al betokol kuk masai ka biagal ungir gi mangal matiu dani makmlamom dasul wase ngarinyak bungaral biaga dungirnya ul mlamo aisi e kagida kukul suen maktik mol wase mlamo biaga adu el gai urengas kada mlamo gai weong e biaga al soadar mengas a bebir al adu natido los rengas vi soadar los toy al de suek al de suek malu ben selul dasul guklo o bar bebir ala namo dia suel desaid lo se ngara mara lungir lagi len dia boda le lak le ngsia ta mau klologorni mengi men dia ngasi ngukrong sau el momone omolgorni magul deswe mengwad gora dikai weom enguk mo mereka bibeit egdrulia togoel dimlak bolul torgok lo musuberni lol tiak la togora science lo ayel lo reali la press conference la presidente agula rengas la a minister a Victor el malgora plen el girela teatro Marine Sanctuary el gumdaso en le girel el mom dangali arbolu mar adal olbil mum dangali mendiaga vil obis la presidenta ma a minister nya blem dangali le kir ngasi o malgol wasi tial toa gi mulmu ringil al dadu October e ulak malgoy ndim lak bo ngel wasi amla nda ngel ko mbinga bim la bo ngel wasi tial plena mloringi al de suir matum gate to loringi e dia do ngali se akredita kan nombre se press conference really segala ulak malgoy wasi aguk pras kurnya ngerul style adoru la toya bloksu ngani gel dulu ase ngar babal morio meaning al marredra di tuibe o del mergi mergi es el gume sergi ka ngari segi de lomred via langar sel lo ase kim ngaul de suir tirgal ki morreder tir e gim relia plen el girel de suir e gim borbab e mergon e gim mobal meselo ai sega de beklad al mogad ngi men via bodo ai si le la sel gume se
Ala madar ngabugo the malu le president tamil mangsau. Although para toda sanctuary vial regardless la se tomo bula adre el andia. Se gumesnya priority ni amla se tial toga bo mruringi legadam la amitri tial toga ungira blula. Dice el gumes seguida dirá bol el solva problema blula dal sum dirá the solver gir. Metigal guk pebila amla se mahal. Tiang adama boda madringi le modia kaudo mola. Sang lel belamo budget amodia uli. E mama masiora ave gamia masior gamiu. Mlamo mala klaiti tal ngilo isi. Ma diul da suwe mak malgor ngi gambes ngor gamiu. Tera rubaga asi. Me magumba sengire dal mole lak. E bodungil masegir e dada dura dolongler. Lek tira kalor rengos la presidente lo asi. Kira mlamore dil mo adram rike. Bina ka de ko nila sei. Kadam la mo moria plen do ngali. Mal ngalingi enbia kalungil bodo ngali adram lu. Lelia kampak tak malgol tu kira kampak. Na sanctuary gumtasuen kola jakal plakatak el molato kam. Alia kampak ta amaltib e ngul mar adram lu sim ngewi del time el jakal sabi el pas. Len sa ikidal limlalo ng aliaw alel direk maul mong maisi. Makmal ko ilwasin. Kalelungil bot alelak lev inventory rigidal wasin. Gil ko tamal mlamo ka o ngay. Maluwe ka tamal mlamo rin ya alistal do li. Ede tokora udo den guktal ongit. Mbigel ng songos ringi. Tokora aral. Matokora dengi. Matokora suwel. Aigel tokoil. Lu ulang moringia o maktub audo del togora igana mirvelau. Agumdas yang meringa kita implement tal sumen dia kai del basic infrastructure. Maktingul mori se es el point del gornya mulase. Ku era bodo rulang idil ngarang. Edad dura dolong le bodo terga kilo ase. Ngaral togoa igel giril madengel belu. Leng mo pala belau. Like a given sadal mo independent. Podo ngali a record del belau lo así. Totela gida kmul mo dabong. Birgoaya 1980s. El igel lo logayo el así. Ngari adal mladal girel tal tora mo independent. Ngari adal luldubo ergidum kada tuobra arangalela. Viagal bulul adal mo andera marigel. Kersadal mo independent, including a blura microregion kada tuobra FSM, Marcel Makwam, Emodigir. Seker dirga persurni, lebedir omru bladrula, amlamom tokor segidul dasu. Ang agomdasu yang poda ka tingira ikegid malbornia alla al tuobra olbilo as ay gaigida igel basic tokor bela tokora environment. Matora independent atau el gire del merula ngarang kadom rabes hospital kadom merula school kadom ngarang ese gire del gola gire del amplisen manguk gire del mo dependent ramrigel eda dom the boat el gire lisei lenguk so adisi maktimul mori sei gire del enviaga en suel gulab maktimul golos narar ngukol omso dito. Kadang-kadang sisi subjek tekan pes kamu opini. Oh, dia gitu ligera Marin Sakswari haladik tibok kwa di mo mateklik tial. So el asel existing el ara Marin Sakswari. Mbul, tiagil dulu saya mbul close 80% tra adabel belau dia ko mengederni ya 20% open. Sel doreng sa alda adu to asi tianga direk malo ngosi sa maudo del merbela lo tiagir. Tial isel belau leading conservation leader to era ocean conservation ahmal cloud ice. Itangarnya adal turist malawat mablu el semaria lo ding la gigit el blu lu ngila program bangi etir gigit selemer belau etemel me moy tawdu de lela al time gida ti mala rangi til lokya al mer belau
Direct tara partra amaring sanctuary o asi. Sell the closer sell 80%. Ang mobto kangi kale may megegi tial 20%. Masel lo mangyat nga sa 20% el mo local fishing industry asip el mukuruli. Ay say daw lautas. Tial maring sanctuary era la ang ania financing mechanism ringi. El sell Pristine Paradise Environmental Fund, PPEF. El sel back tourist el merbelang lo 100 tala, es el 100 tala ang anya bingel. El mobil mo raigel lurere el seludo. Direct lo así. Sel bodo a isel tial el marine sanctuary así. Tirgel adel sera la lorura survey, tirgel adel merbelang turista. Asel survertito hacia temler belau at isel tegil marine sanctuary. Sel dongorio martial at aigal galed ma for example to spera ading. Imol ading a lifetime rangel ading awal la value rangel imol ading al mora tourist atong kat mat en $1.9 million ratata. Okay. So segit sel toera a marine sanctuary. Ela ka mertial bes el proposal. Tiang el proposal adlo siyang 100% managed. Okay? As opposed to mortal 80-20. Es el 80% managed sa tamo tial rogil de belbelaw about the manager ngi. Tamo mokra science-based assessment. El lo spera spatial planning mo ngutar arang tial mokte kaniyo say masel bol subi katamo ngilo sing kaskelel belaw to kangi garngi. Ya kaskelel belaw ko ata kangi garngi mamakarapo dala bay kay gider information Mga mahali. kabong. Tigori galak muldo sa. Kabong po. Sera lorura marine sanctuary. Yang lebe sa science. Okay. El tirgal administration el ang akmula sen dimla kal based sa science. Ekmula siya gerdir ka mo masubri. Ngasi oh imtiay bolo runi. So, mayra tiay gid el aurior el ang awasi. Selbol saya tatela 100% manage. Maganda mo tergok lo asi. Masumo mga tatong merbela katong marakas klel belaw. Kalbo rakas klel belaw ngaral ko ra guidelines malumong ko ra la abodo spelo asi. Mga mutual of MCs mera erbela mo nga natetel. So saya okay. Now, tiay gid el 100% manage. Tiay gid mo lo korngi. Minister Victor Eli sera press conference awasi. Sera al top da bill ra House of Delegates. El tiay gid el bill mo malot ra amendra marine sanctuary. El House ako kasi kadmo open ra 70 close ra dori. Sera al top ya president tamlo kut maklia team. To siyang gabe kalang play team. Yamle mo kte ka team amo o meslo asi kadam karay mo o because ya blur belaw ngara alsela COVID-19 pandemic ma economy ringi finances ringi atalamal. Makadam karay sa edang multial resources ringi tial ocean resources o multial para na sa marine sanctuary. O mes ringi o si kadam karay ngospe ringi earn na income while the protector tial aigal resources ringi nga tial ka. Masay gid el kabe kala amlo awab lo kat makliat dulu asay. Ang Palau Blue Economy Business Plan. Oy, ma Blue Economy Business Plan. Mulmuro nga. May lasel gumes at tial time na no Southern Mr. Victorian say around October. Tiral amlo magida ba? Marwa udas wala the dilo pa say gid after. Hindi olbira kalula ul tubri tial la alwasem close open ringi avya kan October. Muriw ra October. Well, anyway, say gid ako kalaksyon nga atala Stephen. Say gid question na le bulgor niya say ablelo ng litial Blue Economy or whatever lorur niya president na Victor. Alta adra house dim na kal introduce sa bill. Letam le address ra nidra ra ma nidra environment. Why say? Ako mdas nga say gid problem nga. Le kwasi. Kelelungil bot ada lul gil tial toilet. Ngani seguido lo mredo lo ase gimaru limbo morren sal gamam. Masel toil lo ase. Bot gao de niru era obom implementing. Le gumda sen kata na ikai gidal argumental ngim kadam aka o kaya maamal ko am sisil to kala ikalmi. I see. Era di just to continue Mera tegid lo president no American last week and 2 weeks ago. Awal blolong adu rar NGO.
Nature Conservation International, Marcel Blue Alliance partner Conservation International Pew, Niatero, Imol private, Malmarao private individual. Kung nasa ang gagawin Peter Waite, ngarayat rin merbelaw. Tamla kami 34.8 million dollars, hindi at Ay kaya organization? Lulungod adult. Hindi 10.8 blal sel gurek sang wal blal makatmok ludo. Ya restable raise. Sel 10.8 million dollars at 7.8 million. Sel 7.8 million amo 12 lobby raigel 3 years. Lela uda so say. Tiay kita plan amo stop amo malamolom el diak o mangedra para una semana sanctuary level rack. Lembigo seng tiay kita 7.8 million o binga legal level rack 2.6 million. Say 2.6 million awas el dulu say ngigel revenue loss malubang loss ra income leng alsi mertian maring sanctuary. Tirang mal muskit. Tirang mal muskit. Kador mal mo na treasury. mal mo na national treasury, national treasury. Ako na sa iyo parte mal mo so sa kita tretelit. Ay rest amor arwa infrastructure ngarama. Okay. So kategori alas question. Mal mo sa kal esken di magada esken. Nga kamalul mesase mal mo sa kaplet. Kasi tiya solver both side. And amlo question or diso kasi tiragal mlo or selom tokara sila kam open ring lo ase tamlaw do dra NGO may euspe mas piga lo ase ngail aludo dugul mas kamam gimo mira adal belo tiragal donors el gamit el mortial blue tirato sisil NGO lo mas tiraw do tiraga ada tirato malaw do dir ke udah sekarang well ndak sal matangay hindi malga ngel bol mo ng litial toy malal ka kaloso blue mera segire mela yagira igel waya le rung era ngani tal existing la matial lol proposal el momelo artial la endi tiagira ngari la ngari petition la to dra blue la sei ekaw tal makasadar ngi akabal menta ko da uloswel mangari tigera dirgo maral wasi tial existing la at tiya ngil long at ma ado ngol wol borngi mera sei gide lang ado mes tial to era marine sanctuary sei gide ngari nila sei gide lem biak no ngem information ka ko yan magul ko nga sei tial petition la sem open ring dia kan petition closer sel petition ada kabol touch tial blue economy sel petition mal site sel proposal ra house of delegates lo asi sel atimam isi sei gitu mungkin kalau lihat udah sel mortial blue economy lo ya kurang sing kung ay akumulasi mlamo over 1000 el voter namo iga kahuk mo atil do mo sa harus issue subject tial Marine Sanctuary Pladrali Mola nga mandiri ko lo wawat ang dasyo gargira wala hindi git makli ko ngayon Mola ang ko kira lo trikli medo trikli Mola kung das at time lang tiyakas mutul ko mam i bertiagaleng tial sugum bang blind maral elang ko mlamul mo to akringi imlasta taptok lo maral maptok to ko I mean which one as well mo to gida mal masala bagasaw do de Edek mo kasar adul imbal may kanuron may kakadiyo mo lo mo kadam lamri military government mamulab es tax mamul residency aya kad ma elang ko aral wa crypto may kam lati ka lo mo kadam libibit yan ko reading mo pito ako nakangara approach ako ikan dia ko prioritize sa to was nagaringa priority mo ko nga lugo mo ge ka ulo sa sum kung marartila en guk ngaral do swemel girela tira spigel lo hace dia gaudo da batit kada magara sum dia al bangay geludo de como tila dia al beses to koy dim la gaudo da 1981 sa settlement el tial dia gaudo da dia al beses to por amdigin to sin dia gaudo da pasya banda gaudo da tias ke gaudo agirel di mara rape ke time ya un ko melita ad mo bia gula si li rosi gaudo masukun tial Marine Sanctuary ko plastat tial li alla ko pere ko pomosi gaudo da be vida teal ngora gari se tingera
Speaker Oligos o sa te ala watial moraya na kapat. Kita dia kata tengah telat el musik au do mok ratel albura pandemi. Lul ada rogi kita memesi. Mak question lo sih. Nak mem ngim ol me dem ko pop ai ka. Setul mun ko. Ai ka gi ada du ada lo la baklisi mo de rablu. E gut mok lai ka. Diga ai ka sel di mo mu lai ka to ya kunda se kai gi da mal biggest sel kita melaso itu arum tiagi. Tial dia mu ulai gal betul kalau esok tu koi. Dia kan ada dua orang boleh. Kalau musik malu istilah tu koi maklam orang Malu be boda ni. pitar ring. Koi segi. Imruko tiagi sel mal dire tial mal betul ka while di sel gal tu koi di belakang alom yo. Nak malu mesti tiagi bebi tiga lebe. Mereka tu ngerti lah government. Mereka bes. Aku tiga amal nggak asa. Malah wise kami jadi mengenal dia ikan molmu telah 2024. Ikan dia kasih kita di belakang ella kasus kita ella lah gud mata kita kan ada tiar belum ada kita mesti lihat lah mesti lihat detail. Bisa kita subject. Ya olbira kanulam na tibia tingel. Tutuloy matewang auto tutuloy matelon maldeligit o maro sitiadong agi. Betirgel gu ko ngora retial ureol mrek rebela mlara petition. La presidenta uk mla uk orela on radial le mrar watem uk mo. Ay ga omum das mo toy. Sel gum das wen di bisi illegal ngroer el alsil seleng. A president selong adu yaktimis kemel dilli. Sel al gab kitanga la blur bela ora tokora digital residency. Semnon olbira kalulat rejecterim trilut mo mre ringi. Memerala al dadu etira metom dara news luase. Terul telal me mandar tel ada blob mengiringi tiasel sai ngiringa presiden e kedemo 3 million. Erul dat telal. Erul dat telal. E men mutre elis etidir gay lartala. Ya do ora presidente wase. Medela e with billion la. Ay kan man la mo klar ra renga la se. Bibula di molita ding mam. Di onda se segi de seltika lengar ruaga atel onda sungil sel management style watial tianga sel to ka para da igel gukki mul subase horizontal ma vertical sel do liba to koi mana omre de dom di dringi to mo ka de rogui para da go der wa la vertical que ni ngar pa pidiol to le En amblarnya style era former president. El ministro era regular de Estado. Even though mla rulia timbringi, en dit mokkel di berrogo misel tiberse, yang hari sel tur mergi derwase, dok ngai bela. Leng kerdiu leng ngerti de tot mol to beda imol toy. El ang di dia to leng arogo il adel wai especially wai ngalo rengas ma Mr. Wilter. Aku kil betia kertial blue ngora clear eli. Blue economy business plan. Because somebody ask a question. Oh, imbi ulak pergi belum lagi. Meluai ke luai to. Nguasai ngaralo musuh amlam rule tiagi dah lolostor. Mengira dan matanya baby lagi. Kita tirgal buk kuasai. Close ringi, I mean open ringi yang mornya udo. Udilea Victoria ulureur tialo bise sera dari li tial toin motoy. Dia kabi. Di sera ngari ulang misu beringa bol minister mo dia kalau ngen lulu. Dia aku lim bisel toilu logor ngiral ngania conference eli. Exactly. Amal ko luasa gimna subil waseng watia gidel base rai kai gidel scientific reason. Awul mang Tirgal ko kwasem open ringi badang audo. Adiral diralo otil waseng maral mo sabela udo le sain sak mula siya atuna maral mo roy del belor moray. Dia mulai se. Michel de Mora Makwasi. Kale di lologor niya lang al sabedong maudo. Michel de Mora to ora balatix. Ya suma olvira lulang od audisuera president. Ya gam gukti to res. Hindi to ko ile mlangod audo swir matul kli. Ya presidenta di giler de sel Jesus abol guge to ngai. Jumlah mesasay. Ra crypto. Ndik mal korte agi del blel pasen ngir. Ali tabel pasen ya hos el tokora PNMS el rumor. Amam bas te dimo chance mortal go club lo logornya minister. Kale di lakati tagala ko pon mereng awarra. Masay giwa ulak mula say. Mem sel gotol priority dilreli. Dulu telmodong ok le bodo ay adar olbil lo así.
pom kakalula el gota goting mamo tarungut emo sabe del kai urengas emo sabe da kai gidel doru legal doru elanga ul bimo dia al toy dia ka seguir ki Muy seguido. mlamo dia ka gul al du mendiregal dimgisa a former president al mga solmuras bigel wase ka mom da so mama gibrula ngiter belau til telul di mulga o sisul toy le tira mula se akamam o tira governors mal other bela Hindi ako alda do ko ringa ungil. Hindi omru loru ringi ka. Ado dengan luas. Lagi kita ukti dengan sepeda loreng se omda sulah se. Kita predikto se ngara ni ay gal toka mo toy. mai se Hindi sel gureng sel alda do e minister ma president margo ratang. Betirgal ngari ungil masadra mari santuari elam na tabri petition. Tirgal timra president. Amru ratang mo bira ko amru ratang. May ga edel madal. Hindi question Hindi logo se ngara niya mo toy. Ya bro la me kilti bringia o sem sa o sisu toy. malo ai se dia ka lungi la boda du Al sum tronsil. dia ka malgon mal sum ngai sel ka ko yang la toy en ngara ka rul dia ka al du hindi kal doru lai kan dia kal skill auto daul. Ay hal. Ketem lah bro. Hal. Magida skill auto, hindi ka tabora skill auto was hal gida ngaringa ka tukoy mauldas ngara la aldusu mutmok mere elang ngaringa oil ngayan ngaringa medical marijuana ngaringa igara tokululdas sul doru ngaringa gude dan iwayo rabang karam bigel. Dikira buku mo tela kan buku mamula bebil. Kadang pesawat yang tu mamula bukan mamalid age atya ga mo dia kalmru. Di sel direct waya do meser ngil kita tu dia kan ami kita mendengar wasi kita uktu la Last subject que te issue. arturiste di elak do meser akmal lemat kay tingala Kevin Kerr mlasel om tiar ada PITR sel public hearing mlari di lu wasi even tial sugum kada mo amen ngilla open ngi enda ka mam ka tiro sa kismer ya gid mak lidi sala no el mal mas kami dia ka sa metal lo sa kredi magi sim kar click tiang leng ngira dal mo si gavial moria negotiation ng madial del may matiang mo drawn out process se dia mang si ano drawn out process oily ser clisera tourist del may ela ADB na to da report ring lo say el 2022 ang increase PCL economy by 9 growth 9.4%, ya 2023 and 23%. Marugong ito project o siya tourist la raka mo 25,000. Magsimal di mangitu ay kag marugong dal mo tul hit sel el tim la PCL. So iya kita bira. di regal dia salom ra ABB projection or tigi da ul Give ambitious. tigi da ul dia kan sal sabe del dipendra sengal tor mero ko taba pnidra ya dia kan le ABB ngania motiver tire tangartian der len ders Okay. Adam Magiging tial ni ule hal mo rin sa nga dia against la ABB le tamalo mo seri hindi alo ngelo si tira adar bela dia kan sabi il per alo nga am to muskil tila ito Dia nga okay, mahalok so nga kamlame sa report ra ADB, mga IMF, mga World Bank, may galoru la Crutchwell School USA. Mok may dal sisiu. mo si siulo asen sabi adar malenga Dia, do mo sisiu a report, mendak tulo say ADB ang o urengi may galol tarwa IMF may gile. Makwa say, also mga ofang tiyak sal mal ofra. dia mak aktioge lo asay el al dilulay kaludo dol malen lendim la ko ngel I mean akmle ngel lo asay makamia nga kamla tercio mo lo asay ngaram ko mo al president tal mo sa ko ngaram ko mo lang sa budget ng 100 million ngara ka mo murulun hindi mo ra kabalmen di mo la ka adal insurance e gidal men audo mela ka da blood sringi e ukrumen kal tarad mela tilgal ngana al sila kongresela kumlasi ki ma president trigidel la mo wase gidam na sidel mera ula iklet Hindi siya kita. nakarir na sin no wase Adam hindi siya kita. Ako mda siya kita gire din mo mga Dia ka overnight success. say Ang ulo mang siya dili bagi sa administration ni Alwasi. Mi ititiya mo rablu. Ay gam nito ko na 2015. Tial lo mga omget omokodir in 5 years. Ikito mo ay gel di tilom abot ngay. In 5 years, ikito kuk makautok kasi kuk mo rablu. In 5 years, kuk mo to rablu kuto mas you know, gile de lo marara mirula to ko rangara mo. Nga ka umaral wasi.
lettera dimlak sal acceptra tokora marin sanctuary sirak adro birak. Ending lotokoi. I see. Girira adel replace again tirgen blarngi. El mesa klun yolel eol ngeseul improve. Ak mas kumya statement tra President Trump rigel no visit tra White House after 5 years. President Obama. Le Biden amar era Obama care. Mong wasel tangariak nakakarousir ko ma'am. Di ka ma'am ngugtial obis omdas waklung yolir tiga adra brul adro. Magel kirula kulung barang, magel kulululang ka ngagile de lo barang lang improve tiangar. Diesel din bol ay metem tilu ay tiku klorura es. Di wat tial government de tilu alsen. Take it al dismantle ni was a trial put it together. Nakti sila last statement terngak de bora sel subject terngak. Dia ela kita mengenal waseng argi sel bil lultib di tiano mereka ragra oerul buil waseng mo mas a minimum wage. Waseng mo 3 sel timing 350 etial 350 ulemu ura 2014 etial waseng mo ya minimum wage el up to 350 tiene mo 350 es double merela. Sel la ari del la wase el al girel mo 375 el ar tiano mereka rak sa October 1 e girel mo 450 el al mel October 1. Seguida wali di kalau ura di kalau chance di basic pito aseng mo o mas seguida el ngara 50 cents ma 75 cents el mol multa sel bol 6 tala 50 cents. Se amno projection sa otro li tiano mereka rak. El ang el ang et magisi. Mela kumagil amlet tewi del morahiring tirgel utro al suite Pero ingana. sa otro do. Ela el número Last hoy era kami tira hoy sen mins na senet senator Uruguay ya chairwoman ngi mung almost el bek ladro rogui adi gilngel wasi la mo clock tutlen al mongas a minimum mes den la of course garia unda so se la watia al bur el mal clo al bur el koiga el mogada show bai el ndias ila for el harar adri Melati ma real issue asendia mulmuta ala shobai to asen gero siga al ula go del mosib ed al harar tian lir adrom ara klan ma adanga ngari ududit ahmal abur el am dia tingar tira al muter mo ol matamal ela tigida das kumesen adia al sal merga history da minimum wage telgi ngari ngi aktam de ngari lek musu bringi 1975 nga kamle adra labor na sa Pacific organization girel ulmos eklam dudirat at ma working conditions sa itiagi dat ko il ILO na UN at piyo sa minimum wage sa olngas aududi tirgel kota ngari aududi mangmosib il survive mangmosib il klaadar til morngi mang basically formula sa adam mabil ma average sa terun ngal sebuk kigara Pacific lagi mulsu bringi mela se misel dung mea sukum adam mabila imol adam oro entela sel income ringil sebel elo sisibir elo sari matalbun ego makara nglegel maskulit maklangarti hospitality mas savings ti wage inspirasyon segi relang ulsi gengi edia kalembrun mol multra 2014 truly melang ngaramdan obiang ulang membay sel agriol to asi tialo ul 375 for the line up 450. Sige dil ang aril 75 cents and 50 cents, ma up to $6.50. Semul tuy rakralom su. Ngas aklela aklata arala aklata belam. Mukamil rahiri ngomgiril wasitang upirang alam. Oh, agul gerti tawasin diak. Ngiyo si mala magalelungil magatmok tialom su. El bol edo tukyo ada ngai kal amount susok mo. Hindi nga ngarinya imon ada business el master degree emla urora bank ngara private business ge mar successful akwa masaiba der martia aktiluringi da tuis ko sa kabem subitia mengilu mo subi orta gela income agma al sukum marala adung hospital maral madengi ma school mai kan meska ko ulwase sukum ada bela el admatil terun ngalgel que los operadores $5,000 rair el income Se balance ringi. oh hindi was hindi un ada bela o pokok magaran elang ada bela survive memutra mesin sa alma artilan la auror
Sigil income routine, mengmusuk ina ngara tu isang tausen, ngari igil kuk 18 ma, sales 18. o migral sales ma aku ikara sugang muri akal merigid sigil ul mas hindi maklo al. Se 2 years ago, el al sales como sa ala nakaplo all publish ala last year sa January era alu ame $4.25. Ela in $6.27. Belum se 50% ang mas. Maaral natin yung lang ang mas. Maaral klal. Kita lo mesa adial 50% ang sa klil aral. Ay kalau nila. Menglang mas. Bela sige na amal gid lo terga kli sige lo musu. Imom danili mas edo tu dia amral lo se danili mo o moringa ada se ilmo afford ak tangal. Dia la tigida mo imora. Ikalo sem ela igel ngel show bay. Tiyak na team the recommendation na ano sa igel show bay la 12,000 malu 15,000 na asoy se peringi la sera takra 1,000 naman gid mera dia kal haram minimum wage di timre di ya igel ko mol show bay ngara mol muta 200,000 na income real tial business rela angu sel angari do mo so los 50 cents and 75 cents se demul apply ngi tax sil tax el bod harangi ati di tax segi dem guk tegal bol affect tegal ad guk telar ragale ado mese tia su to mosin waya bigre so ba guk gel ngi orut ma aviga ama O yung baka albor tira gire kri ng garuba. Araw gusto yung pera minimum wage. Minimum wage, au de suega así. Viagan dimlagal identifiera au dod el mofandri. O olvida kalula. Ma presidente mantial bloriri. Seneta dimlagal identifiera. Kodong sa le minimum wage o mga sa ngiyang mura al sila budget. El mundo da mangaral udo da mura al sila budget. Al sugum viaga udo da budget rela. Como gara omorul. Malmutertang hasta dilorur niya adang valve, ma including la ADB, ni includa siugang albelaw, nentelal ba sentra ingamra adar urur belaw amora tora siugang. Kami tiyan gira da adar belaw gira marur tiyan stadia gambes. Le gira al sum ko dama say mongas a minimum wage bolso bela adar mongla adar klel, ikadak mal klolu li tramaral problem. Le ingama adar bela via calculado na clear mora iga igil siugang al gil dol da geda mun via mahara den gil gau en di sabem mo oitia o gim klugara tora siu mga na ito ingil bela gil adar olbira lurar gil agil stadira igal mirgil include la igil Wasi no wasi Hindi, wasi. Ilang kakamu ito sino kamas. sige Ngayon Minister Matura Elia Lesera Imol Statistics sa press conference. Ang magtalobes rin 1,562 other belaw. Ang ara minimum wage. Oh, hindi ang nga loophole ang nga adam ska question si tilang include temporary worker tilgal di uro to sesel mlor tirgel gukpilora minimum wage to asi tilakalel part time ang hindi nga kadi malor tirgel nga minimum wage Government employee. 350 tilgal permanent employee 350 hala executive branch sel 1,500 executive branch. Anyway, so kadwa siya kadamrura study nga kadira ka sukal musubot artial to. Kasi sel mo to super study ang kadam super ngilo asing sebela kan namin lo tukur tial minimum wage ya sumo sebela tukur kata ko ngeri alu kadwa siya ang sebela pat mamagram slice tial musube amin ang sukal di musube. Kata musuh bergil sebab kelas siapa ya? Kata musuh bergil orang ngayak lah earning power tirkala. Dak hako mas segir bos edelo club minimum wage. Ano na ko sa girel mo rin. Okay. So tira igit. Lagi ira makot otter kilo say. Ko lang as ngi. Okay. So ela ka mo lang as ngi magrawa titila mo lang as ngi. Okay. Dak segir amlo yun mas lupa decision na adam na. Oh, okay, I see. Marada all bill marada. Hindi, ang hala nga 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 question. Nga uk nga niya. Nga kadiyak adar o ur. Ti adar dip tulog o glor tigil la dibuts. Makarang
Ya kumbali, abrok, ya kuresa ududira employee ringi. How can that happen? Dia hal. Hal, mornings. Presidente ngara news na eli. Luwas kita lagi siya idot mura al sel men. Ringa sepeda betul ba? Masih ala do tuira gagid foreign aid ma assistant travel rablu. We can hardly be independent. Bulgula siya budget tergiba das. Exactly. To kana do da drutring. Makara ka ang halaw do dirar. A employee ra bro kol company. Akum taswa best basyon gedro meseringi. Ablu ra huiripi. Man mara akong bali ringi maro akong mga lang di balo raw ini pinga dia kau daw ringi mo nga value ringi ang ario ra value ra restra baba Pacific. E kita mna nga value ringi din mo lakra Soviet. Bakti ko tatkengela sa ligra former delegate Rablilio. Asawa ka mas Soviet atul ka karo. Akong dasun kira la kabelmental goteng to eso si ngaria udude den ngarger. Nasi ada mau tuh kalau si bom top lagi lu tuh bilang choking me bala belum tahu lagi. That's another argument. Di presiden tango da lor gorni tial dul dos out. Al porens. Ak mas kali 2 minutes mo mo Dia mas gire lo si gau do. De state governor na testify wasi tial kuma ma dia kasam la fur tial. Tial state nga kasung do se tial minimum wage el almo o 375. Dia kasaba. Dia uda ma dia wasi wa basically wa tigal mo kos. Mama bro. Kagi magra broken butro kasam. Ada di tilan mo ru ringi. Tial lo ru ringi kabelmente lang mal dil bleri mal digi den karuba kara pekilsils. Hindi mata ada ka mo ra amor ko makatap lo ro man excited man masel gitu sih maran mo bless ulangan mo open ra account tergid mauri ra ka maldili po da. That's exactly what we're doing right now. Hindi ka udo den mga minimum wage. Mga minimum wage. Ay gamalero ay sukum ko ko malkora kabelment talo se ang tatalan madangila ka minimum wage se mulkulas ada kabelment o siga udo dro seng makarang e moria udo masung mas mo 375 for dala e sige na sila kabelment la afford ring siya mangun ngariar ada ngar obiak bulit tira kiri lo siga ya Ngoy si. ela Tiya last statement ro gid. kita ukra private sector ase ti almul ko niya sukuma business na brok in last stop hindi kita mulu ko sa business di ko uror mtet albak pa ka budos bela ka magrayo yo siga rolet al business al poria minimum wage barada bela lo uror ngi loral budil me dia survive en survive clear maulak pa gina offer a tax incentive lo sa igel sel mas aklaw do sel haral tax tial soban mo haral tax abdi dak tial tax ka mo misal the flow misal lo biba basically siga do se elang magara ko kuya kabelment loto pa telal milyon maigal mo subsidize ma grant ma loan mo maigal business mo stimulate ba business Algo ay sila kang irmang. Kita kaya dom bibak. Hindi pas kami tiagid. Ay kita ensedra kabelment tergid last 3 year and a half. Tax reform, digital residency, Gable, Island Gable, Blada Kanik, Australia, Mamrige. Ay kaya kung tingin kasi kasi along ito yung problema ka ko tutok do landado. Ay kaya katilo ko natin la o mga Gable la bulula sa may investor bela ulen. Kaya bulu ay kati kerdim lo ko lo ko. O mumta siya igay sibel insert ya. Adi question na ang dia ka insert ko. Ding madela 10 minutes sirgit. Dia hale victory Magpas ka eru bungo ka. Kiri to ko mal dia matu tertel government tu hale bulu boy. Ay Kau ka din na tum tri. tumla ko tiklido hal in all fairness to this minimum wage tara argument tergire dal momdani kadom das mil tia maral ngania imbalance ring ada google du barnya ase o murei sera minimum wage business amo to do ni mos bil afford el pera minimum wage Bing ngwa agar termuru era seguida ta theory mula se a minimum wage o bai murei seringira timer albur ang mongira ikanan including America la whole wise ada America la ko moreng setir tidirga aro darnya adra New York lengod al real estate as el dictate matang gadirga aro darnya adra California rulialla al mo $15 a hour ese gil theory los pering la se volvo toca ududir a volvo toca spending power la individual employee en ule a business am gis
Pagdiling YC. Di silbo mo ring mo mga recorder ti. Ano yung ating nakapolo man sa ngil race o tira na tri. Temlora reserve. Biak, tiral toda hablar sa ako. Tirga ka po doon ngay, malsi del Dios prenda o do, de biak malsi de meka o do. Teme dam na mo. Bade na igel swam subject. Discuss el swam subject. Dia kakti nungita do biak ulau le te muko om sunga kamalo manos. Gitu subiat to ndas ura dia kalau mula. Ngir mas tialo ur ko el base ragara. Mutu ragara. Personal economic science. Makti di lurtil wase kamil do tila ati ngariya schooling especially kau cewek ka adro ul ay kan may kasul so ako sa igal asa di talbo yung puro kom suble si ini may ka statistics memo tong oklo mes telos ay kan makarado mi Malo be como aurora every day, malo aurora. De mel di tutti a tem nem do seu baka most per example te ligera across takmo kunding ngai galudo telal milyon sa a minister mo mi era da Miguel aga kongres le mandat par abong oklo mi ay kan mo mutrangal mai ka mar aga ka ro program niya kaso in mo dong ok kut maklik yalom su sei kita problem bagi gedel mo dong ok la do trigal ola bangara la do li do tri ada do ra drong lir mo invite ra semo gol mo asitil ay gar mula ay gam sei kita kumbesen Seattle malir el por se lo ngerul tapil kablo duli por ahí tu ora klova maringi ya aku tengelil apa lu oreo amonda klova kara hamne tiap lu klova kara ngam geti ngaringi ngari amonda lu ngam kurangli lilio ngari aku tengelil wiwal to kol bulu bela orela hamne level ngari amonda maldi white ya gid lo sabe namo gire del oda kaptri tirar rupa omre de la blu emo tong ok lemo ko to ok laiga demnal mu sa constitution ay kan mini government ra ay kan al belaw maklu abne namo gire do se edal alu madari ra to guri chega kita mondari kita bla to tik mingire del mo ok lo se ko makara ko klit ya mesel bla ngari rupa ora rusa de anamo bas sei kita solution aruba ka kini motor klay kan ladit el mus namo dia kas ending anak telut kaya mal mistake ay gala ang kapal ng may ang English ma wa sina may ka dimla ka ay ka di daw de sundi temno dong okler mula hongor ti babe el mus Nei gala lu gam dia blo Europa di lo kwat asen orom raida itu lot mo ke musal di na mo gire del musay ka tak mo ng lo sen area armete tema Rabela tirira atau usala hindi na mo kirin mulus mo to ko se palu wakarate teletia ke adu ledo to kali ko mamora kampes yang ila ruwa kami makul alu ngi ko kample Mia nga ka mod subject takpio limito ato ko lo asi seguir el plek open el malgornilo asi membo da le lak le lutel adadu el maral adadu el daka yurengas la al sama mga dura tibil sama lo mesen yal bulu mal ubel dil sama mga du sama darang saw bo mo rengas mga du epsata ma adal buk mulwa tingil mom rangasi le la di ka yong en dia sol berjar pram segi da mesen na ya oi ndi tial to minimum wage sa bere se uktara aul mga tamsa minimum wage sa kadang lama malas suara rangalela dalang ok the cost of living di maral mo ala of course first and foremost kalau di misal ala alu kalau makal de mesen 6.27 cents bila ko diklu kana la alu okay makti akmal ko suara mesan ni luas yang ambo akarang alin before ni nga 60 ala full tank lang namo okay makti ela asel akma duli siya le president rawan ra press conference niya di luwas ay tiang adia adi lemre del bongila lemo tel morio ara la klar tiang adi mergol wai segi ase del mesengi le derra len direk no sa tawir example ra si direk la igal container ship lo la klar ra sinal moram brigel la direk wal magasay
madidek ala chistik sem sel mo rapport ra for example mo rapport a Los Angeles ya igang hablo be ang araray nel mo Quarantine ang o ay say gid mang ngasem mal mari ng mga igay gid direk na drive arala costra ngasem tiang ado mes ngin dakat 2 to 3 years yang sebe del kan bulwa say melat jay mo sera lo sa der sen dire alboria mamadra Ukraine o mela se na mo another event terguk mla ngas arala klal metiang atau mesir ngeng dia kati lemre eta solution lebih bila ikan tahu ada out of our control mera segi dak cloud lurior belur bela wa especially our leader sergi la o mesir ngi wasi masuk mendia kalau mau minimum wage ngara sebe der gut makli lu kora alleviate mal ko kora ko bagak la abebi tial economic cloud kora issue la economic sel morapit family ma household ma asio bail dire que tira mai oi sei git so mela ado mesa serio sei mela kada mesa kabal mette gitu sei ngara mo solution di acung tuk tiru ra ya acung mangmaral de ra sei tial kat pakir lang sebel ngoi gitu mo de ra ngara ino sei gitu ya Kata-kata tiga boda-kata ni. Kata-kata mo malal makalebe mga kalebe mo dak mo maklar am dia sulang. Sige da. Emalgong eruli mang kada mo sel sabit. Dia kada mo sel so ada luai gitu luai. Aku anga ka soal detail gi beltat sira to kora kampak. Ak ngara kada lo ero kul kora mla mo sebe ngara social media ma Facebook. Mak miltigra kongres ra Miguel Auriu la mengel ngarba bla adra government ra Miguel lo ay sergid lo asyak na tutki ala adal mo sa adra kampak tra adra nila FAS ma Miguel. Yung man lo masar mo kora kongres ra Miguel ang ulma ko do til ketrira president ra Miguel. Yo mo partir madala kongres o ger tira Asin como makarakter bulu. Toger tiro asar adra igel bulu dos other tir. Hindi ka betiga na dili gidan dia. Makora man mo wilan ko ka man mentra Miguel ng bius am tiri ram kakaril toy. Kaya dia ka bulu ram Miguel FAS. Tiga masang arwa Ukraine ma Russia el alta mega gel dia ka bulu tir toy hindi. Nga liram ng gel adlo ngora arsel negotiation ram Miguel ma FAS. Auli ka tiri mo blo ang oger til one by one o ngara ko mo ringi makara to ng sa tiri nga patiga na dili gidan dia. Mumbai mo masano ko ra mentra Miguel ko ngel was ngara o singil gid kita mal dir ka katal ko o di ka katal lang ka kongres il gid dia. Mlambe adra Miguel was yak gimna mo ready. Adra kongres adi tidi metengel was yang minister of finance o ra di bedra di ngin bong ban beng o is por gid. Kilon dia ka internet ikalak mal bingaray ko. Exactly makwas. Tial government kin dia lom daso se tial relationship gid ma Miguel a lifeline or other way lang. Ay, si. Dia kan mutul tarap lung yolet tiang arangal kita sin ngara school beot mang kakampesa kekari nga mangir mga matagi ang ara mo ngisel obra kwam bola kan ngara school te ko si ka otro class ko gimber mi say ya ulma negotiation am le close was el bonia free migration student en biasa free migration sige bakora dikmul waisel nga pora maring larang ko ra te al el boda labang argi Iti dia kata kau tengi awuk mo to ko iligel ko pala kayo riu. Mukhang lang kung nga kalwa siya karula al Mo subel ya gidel karuba. Malal al respect itsa adere kayo rin sa mga mo ka tengi. Biya ka pakay titra. Matiang adi klem amel mo ngmia ngra gid. Sige da statement tra man po ma to en klabul gula. Ada tal bakal leng ugil ya derul bakal leng. Mo terkliat ko em special belum bolgiu leo no ai. Sige. Koman mo sa urogo yese kausis akle la alitasis. Gimana nga suliul mo sabi tunin, nga kaman bring nga sulit tigaruga ko mo sabi inlem. Ay kadray nga sul matmok ra o the weather kira bulu belaw. Hindi ako daw bes el almel Sunday. Ya bulu ada o misin derngiya mek libra bulu belaw. Boda kargik ram kira to ko der trin por sabi il. Besak tu ngele la bulu belaw. Biga ko man sulang ese program ra kasi sa.